أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم. Asreni. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها. Allah subhanahu wa ta'ala a dali a ga dalilunun bangandini a ti, أأنتم, yala axa ku hadamarenmu, أشد, axa n xotoba, axa simmaye maxa, خلقا, tagandey. Axa simmaye maxa, axa taganden nan xotoba. أم السماء, ma kammu ke a taganden nan xoto, axa simmaye maxa. Ken biren ŋa axa yimenu na hinun xence me. بناها, Allah a da kammu ke raga na taga, na taganden xotondi. رفع سمكها, na kammu ke tagaye laga na tiŋa daga na kammun ŋa na wurugi. فسواها, na ɲokkondi moxon be a ga liŋa ke ŋalla danŋa. وأغطش ليلها, na kammu ke na wuro laga na finandi, na biten xotondi. وأخرج ضحاها, na xuraye laga na bangandi, i na ti a da xurayen bagandi, yani na xuraye liti kammu ke di. Ke aye be ga ni ke kundu, o ga na daga kundu xaranta fahamun. A da ɲi sora ke digamu o ti i rono rono media. O ga na giri sora ke jopperan ŋa, Allah subhanahu wa ta'ala ga kuna. Kunande ke halle a ri no masalan ŋondi nanti wulliyen na karindano. I da tirindinden dabari duɲaxanden kamma. A do na na kari nan taranta ɲana nanti أإذا كنا عظاما نخرة. Ha? Yabo. قالوا تلك إذا كرة خاسرة. A na ɲi ken kane, أإنا لمردودون في الحافرة. I ga da kun tirindindu benu dabari no ŋa na kariyen kamma, i ma kawa nanti tagande ke ranta ɲana. Diga lagare ke, أإذا كنا عظاما نخرة. O ga na ɲa xoti jurinton ŋa, o ti digamen jabundi mani, أنبعث, yali no wullini ya ba? I ma kawa ke. Kamanen ŋa a mi jabi. A ga da hibe ko tanni, a ta ga da hinun xence a ga haqqile la ɲere ŋa ye, فإنما هي زجرة واحدة. Wulliye kini ke maxa a ra gafundi ta bane ta naxana duɲi بالساهرة. Ŋiɲen beran kamma, كلمة بالساهرة, i na ti وجه الأرض, ŋiɲen kamma. A raga ta ya, ya xana duɲi ŋiɲen kamma, fon palle a ga ɲa noxondi. Maxa hotana mundadi ga hinu benu konŋo, a wureni ya الساهرة, ŋiɲen kamma. A ri jabi ti ke ay ga ra tirindinde ndo. Ke hiti ke tirindinde jabu. A da butti muradon digamen liti, ken ŋa ni Firawuna do Musa xibaren ŋa. A na ɲa butti murande annabi ɲimmen da ŋa sallallahu alayhi wa sallam. A na ɲa gongonde do kanunde na kariye dun kono da ŋa ni. A da Firawuna xisan putu na riti, ma Firawuna ga halakini ali hala be. A ti taxa siye ɲeni ke ko. I ken kota dan ken tirindinde be ga masalo da ŋa ni sora ke noxondi, أإنا لمردودون في الحافرة. Ha? أإذا كنا عظاما نخرة. I ga kawana ken ŋa nanti killanta ɲana. Kamanen ti i hay ho i go koy na xay xa da hinun xence ken. Gella xa ga da ken na kari, ho i go haya xa ya xon kane xa da ken payi, a xa kuɲimeno na hinun xence a xa haqqilen di. Gelli ken ɲa taganden xoten ŋa ni ba, mana xa wulli kallen palle ken ɲa taganden xoten ŋa ni, a xa yimme na ken payi. A ga ra tu digame ke ma juntalli de. Ayi. Digame ke ni halle digamen jabuɲe. La budda man na ke korosiya tafsirin. Man na ke korosiya tafsirin. Istidlalun, dalili koyinde ɲa ni, bil bida'ati, ti tagayen joppe moxon ŋa, alal i'adati, sagayen kamma. Aye ke ri, istidlalan, na dalili koyinde ɲa. I ga na ti al istidlalu, a wure ni a Alla wa tagumancen koyini na kariye dunkoni. A nan tagumancen koyini ti maniya bil bida'ati. Taganden joppe moxo, tagayen pana, a na dalilen koyi a ŋa ti ken ŋa, xa na munda nan coxondi maniya. Alal i'adati. Xara ke xara a ga na tu, hara Alla ga nta a ho gaben koŋo, istidlalu bil bida'ati alal i'ada. Qur'ana ayen pankallini ke kamma. Qur'ana ayen pankallini ke kamma. Bawni Qur'ana, o ga na haya digamen pankan wurunu lasilinu sikkiya kamma. I ga tini ho be danŋa al usulu salasa, lasilinu ci. An ga lasilinu ko sikkitu. I ni kanŋa. I go ke terinka gi konno moxo. Mahame? Al usulu salasa an bakala ngadiya. An doron ta di, uhun. Parce que an da ke fam, o ga ra ke kitabe soxondi. Ha? A haga kun fatina. Ke kitabe na ku préciser na siri. Usulu salasa ke, i ni kanŋa, at-tawhid, bane. Ar-risala, hillo. Al-ma'adi, sikko. Qur'ana digamen panka, o ra watini Qur'ana yimme masala ŋa kuwa di. Qur'ana kane da halle masala ŋa kulla silno sikkiya di. An ga da aye su ŋari Al-Qur'ani di. Ha? An ga ɲina digamen na ku sikki banan banan ya kan. At-tawhid na Allah. Na Allah. Imma na tu nan ta wadi. Aw ɲigono hankance hene ke ɲa kama, parce que soron xa na ŋa i ga ra na kar nan ta nta di. Ma kebe. Aw ɲigono si hene ke ɲa kama na koy nan ta na no ŋa de. Walla xa na koy nan ta bane ani bati fon. Ko tana maxa bati ka hene. Gella ga ma ɲa tawhidi ŋawun ŋa, an ga ɲini aw ku masala ŋa, ala risala. Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, nanti hadamaren me ɲini ko a ga moxon di, kinda xey kata ga ya de, nda malika ne ɲari ti kata nin digamun kadan ŋa, kebe ga liŋinda nan ta ga na dabari, kebe ga nta liŋinda nan ta ga na toxo, nda xey ya de. Ay gabe warni nan ci heke ɲa kamana, ke ɲa tonto hakkilun di. Ar-risala. Sikkandi ni kan ŋa, lasili sikkandi, al-ma'ad. Kallen palle nan ta ga sagene a nan giri. Qur'ana ayen pankan wurnu ke a kan. Bon, an ga na ri ku diganda munnu, al-istidlalu bil bida'ati ala al-i'ada. Ayen na ke korosi, yaquluna a inna lamarduduna, ke aye ri na ken jaabi. Ma ken be. Kamanen ti kome a ga da kawayi nanti yala ga sagene a ba. Yala a ga kunŋullini a kallen palle. A xora ga hakkilun da ŋani de. Kamanen ti a antum. Yala ga kumbenu gani kuyi kundu, nga da ga taga na ga ɲa hadamaren mo ŋa na yonki laxa di, xa ga daga na lini na hakkile laxa yi, na foro laxa di. Na xa taga ke moxo di. Hon palle ŋiɲen na a kalle ngare, i ga da xa buru ŋiɲen di, ŋiɲen ga da xa yiga. Na ɲille sage na xay, Alla na do yere ɲa. Na ɲille sage na xay. Sexanta do tagandi xana ŋa de. Nan tagoy te kallen palle. Yala ken ɲa xoto, ken ɲa xoten ni xa hakkilen di ba. Fi taqdiratikum wa fi tasawwuratikum. A ga simme maxa. Ken ɲa xoten ni ba? Ami sama'u, ma kammu ke a taganden xoten. A ga simme maxa. Kama nan da tirni na ya daba. Ma ke. Hakkilante suwatu. Nanti kammunu ku taganden ɲan xoto, hadamaren men taganden ŋa halle ko. Mangana ni, an ɲaxi, an ga nta kammu ke korosini, Nan cigina ha Yalla ga ra taga moxon be. Ken ni a ɲaxen ŋa haqqinne be kinna ŋa de. A do honta bana tuwano ŋa da kebe saha, i ga ra tu kammu ke di. A ra n ke ɲimme xa ga kebe tunu kammu ke di, a do ken nta bana. Ma kefe. Ki لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس. Kammunun tagande, ken ɲa xoten ni, ken ɲa xoren ni, Alla maxa heti de. Alla maxa heti de. في تصوراتكم، في تقديراتكم. Kammunu ku taganden do ŋiɲen tagande, a xa kun cimmayen di. Ken ɲa n xoto dinan ta xa ko hadamaren me tagayen. Ma ken di. Yala tunka be ga da kun kammunu taga. Yala tunka be ga da ŋiɲen taga. Ken ɲa n kontonan taga na hon palle an ga na kara. A ra nta kontonay. Kammunu ku taganden na ɲa tagumance. Kammunu ku taganden na ɲa dalile. Nanti tunka be ga da ku dabar de. A na birandinden xa dabarni kallen palle. A da hujan cigindan kamma de. Ma ken be, ken ni ke. Amma Arabin xannen kara, ken kanen nta to tafsir nananti, يقول تعالى مبينا دليلا واضحا. Kamanen ŋa dalili bangante bangandino dangani لمنكري البعث. Wulliyen na karindanon dangani ومستبعدي إعادة الله للأجساد. A do soro benu ga da latondi nanti Alla ra nta xa hato ku sagandini. A wa bangandini danga nanti أأنتم أيها البشر أشد خلقا أم السماء ذات الجرم العظيم والخلق القوي والارتفاع الباهر. Ma kefe. Ntoxo ma an ga da xaranda sironde, an ga ti أأنتم أشد خلقا أم السماء. I tangana xarana lisigi yere at. A ho siren xoni. Hari masi hafindi, i ho gabe na alamatul waqfi lono yere ya. Anda wari. Hari masi hafindi, i ho gabe na alamatul waqfi lono yere ya. Na. An ga na xara, أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها. A ga na linganda بناها ke, an na do hallanke ke tokkime. Xa ho siren ke nan cigi أم السماء ke. Ko an ga da xara mo. Arabin xanne a ga ti أأنتم أشد خلقا. Kalimatu خلقا a na sabante ɲa hay. A ga wa na sabandanantu, i ta na sabanten ni tamyiz ɲa danga. A na sabanten ni tamyiz ɲa danga. Mahame? منصوب على تمييز. تمييز محول عن المبتدأ. Tamyiz be ga yille bakka mubtada ŋa, a na sabanten ni ke ɲa. Ma ken be. Tamyiz be, i ga da yille bakka mubtada ŋa, n ga da ke kanda kundu ta na ɲi mera artina Arabin xannen. Ma ken be. An ga na yille bakka mubtada ɲi, ke خلقا be na sabanten ŋa, an ga na ta yille bakka mubtada ɲi, a sagandi kata mubtada ŋa tanni. أخلقكم. أخلقكم أشد أم السماء. Ma ken be. هذا هو معنى تمييز محول. Bawni tamyiz ŋa i ɲaana يحول عن المبتدأ كما في هنا. Tamyiz ŋa ɲaana محول عن الفاعل. Tamyiz ŋa ɲaana محول عن المفعول. Tamyiz ŋa yille ne bakka kusi. An ga tamyiz ŋa la na sabante ɲen. Ha? O ga ti, i ga na ti tamyiz na sabante ni, ho be i ga ti na dangan tamyiz nisba, aw tamyiz jumla. Tamyiz nisba aw tamyiz jumla, a wa nasabene, xa la silinni ya, imma a na ɲi fa'ilu ɲeni, walla a la silinna ɲi maf'ul bihi ŋa, walla a la silinna ɲi mubtada ŋa xo a go maxa ya. محول عن الفاعل, ayen xara, واشتعل الرأس شيبا. Nongu tu ko qaida nanti شيبا ke be ga no ŋa ni, tamyiz ɲa ni محول عن ماذا؟ عن الفاعل. عن الفاعل. واشتعل شيب رأسي. شيب رأسي. Ama ŋa. واشتعل شيب. Ha? Tamyiz ɲa hay, a haga yille baka fa'ilu. Tamyiz la wa yille ne baka maf'ul bihi ŋa. Annan ayen xara ko qaida, a ga ti wa fajjarna al-arda uyuna. Wa fajjarna al-arda uyuna. A yille an na ɲa maf'ul bihi ŋa. Wa fajjarna uyuna al-ard. Wa fajjarna uyuna al-ard. Ama ŋari. Walla ga ayen xara suratu Yusuf di, a ga ti fallahu khayrun hafizan. Ama ŋari. Fallahu khayrun hafizan. Nda tagumancu sikki kinaŋa. Bo ke aya an na wutu na ro kandi keti kuti. Fallahu khayrun hafizan. Hafizan. A khayrun. Usay seheke. La. An ga ma, parce que fo an na tamyiz ke a wutu, imma an na ise na ɲa mubtada ŋa, walla an na ise na ɲa maf'ul bihi ŋa, walla an na ise na ɲa fa'ilun ŋa. A hayi ke, fa hifzullahi. Ado ke aye so amba. Fa hifzullahi khayrun. Ha? Naam. Fa khalqukum ashaddu am as-sama. Sama. A ga ra famu. Usayn, bagara darsu timmante kina xay. Yakfina hada. Ma kebe. التمييز يحول عن الفاعل ويحول عن المفعول به ويحول عن المبتدأ. عن المبتدأ. أأنتم, kamanen ti yala ga kun taganden ɲa xoten ni ba kallen palle. أم السماء. Ma am harfu atfi ɲa. Am harfu atfi ɲa. السماء. A na ɲa ma'tufu ala antum. A ga kun ɲa taganden xoten ni ba, am khalqu sama'i. Ma kammu ke a taganden xoten ni. Banaha, Alla ti i ke Alla i da kammu ke raga na taga, tagandi xote, ko i ga da taga moxon. Tagandi ke alhalanu ɲuga ha konŋo, a ti rafa'a samkaha. Ustaz, wo ma ti al istidlalu ɲani ba? Yabo. Ma ken di. La budda anta ka qari al Qur'an aw al mufassir, anna ki mana wutan pakelen nanti Alla ga ti al istidlal, gilla ga ti amis sama'u ma kammu ke ba. A da munda maxa tanna kammu ke, a hakilen, a da an pakelen nge kata kammu ke. Anna kammu ke tagandi moxon da an tagandi moxon payi kallen palle. An ɲi me nan ta xo an na tonŋu mundu no ŋa. Gella ga ti amis sama, a xo Alla tanna ŋa tanna kammu ke tagandi moxon ŋuta an na hayi, a da an tagandi moxo kallen palle kan na xoten. An ɲi me wa tonŋu ŋa. Banaha, i da kammu ke daga na taga na xotondi, rafa'a samkaha, i da, i na ti i da bippe ŋurugi kammu. A samak, i gonun tini bippe ɲa. Ma ken be. Rafa'a samkaha, i da bippe laga na wurgi kammun ŋa. O ku tafsirindana ke ti jurmaha. رفع جرمها وصورتها. وعلا سقفها فوقكم. Ma ken be. I da me mugu jurma ke di. Yabo. وأعلى سقفها. Nda tafsirindana ɲaŋara ga bange ti samka nanti saqfa. Al-Allamatu Al-Baghawi. Baghawi, a ken ti samkaha, ya'ni saqfaha. An da fam? Abdurrahman Hassan Habannak, a ga bange tay nanti saqfu kulli shay, samku kulli shay, bi ma'na saqfaha. Bawni kalimatu samak, as-samak, Arabunun xannen di, a ri ni maana nu tantanto ay. Fali jalika i digamun ga ɲaana noni gan ka xo ŋa kamma. Soro benu ga na saqifi hamu Arabin xannen di nanti ko bippe ɲani. Ko ke bippe kundu. Nanti samkuni ke ɲe, i na haccari nanti Alla ti da kammu ke bippe laga, i da wurgi o kam. I gonon ti samku wureni hube Arabunun xannen di, al-irtifa' al-ba'id. Ho na hollatondi na tiŋa daga na latoye, latoyendi. I gonon ti samku wureni ke. Fali jalika i kunta haccarini saqfiye, i na haccarini jurmaha wa surataha. Ma ke fe. I da a tagande ke daga na tiŋa na wurgi a ga kamma. Usay, kammu ke, a ga tiŋe o kamma, no kamma xo bippe ɲa. Naam. Fali jalika i kusantara haccar nanti Saqf. Xa samku ga ni kebe, ho tingante ɲani. Rafa'a samkaha, a da bippe laga na tinga. Naam, ken xa hay. Kamanen na kammu ke taga, o ga nan tirindi, a da taga ti maniya. O ga na ti kammu ke. Ha? Gella ga na ɲa Alla ga do as-samawati sab'a. Kampato ku ɲeri a ga di tinga. I ga me kamma kamma bipi bipu, a di taga ti maniya. A tan na ŋa na an na ɲaxo ɲalandi, yala ŋa boxe ŋa liba. A di ɲokondi, banaha, rafa'a samkaha, fasawwaha, na taga na ɲokondi. Wa aghtasha laylaha, xa da Alla terinka a ta da kammu ke wuro laga na finandi. Ke xa ni dalili, an na ke xa hay, a ga ra biten lo kammu ke di moxon be. Na fo duro ke raga na ɲa biten ŋa, aghtasha, ha? Al-ghatshu ga ni kebe, az-zulma. Aghtasha, na ti ma keri yere bane Qur'ana di. Al-ghatshu, Arabunun xannen di az-zulma. I ta da biten laga na xotondi. Mani ti ga ga da wuro ke, ha? Laylaha. Laylaha. A ti kammu ke wuro. Parce que hagara wuro ke dammen cogo kata kammu ke. Parce que wuro ke kitene ti kammu ke, hinu benu ga ɲaana kammu ke diya. Ko kuraye ke be ga ri no ne ŋa ni wa akhraja duhaha. Ko a xa ga kitene ti hinu benu ga ɲaana kammu ke. Imma ti kiye ke do, ŋiɲe ke do xasu ke me walinde ŋa bite na ɲa, kiye na ɲa, ke ɲa sababu nda ŋa ni a ga ra dammen cogo kata kammu ŋa. Wa aghtasha laylaha, a da wuro laga na hinandi, wa akhraja duhaha, a da xuraye laga na bangandi. A ti ke Alla nda ke su dabari, ke su hay, Alla ɲangolle ɲa a ga hadamaren palla hayindini, kata a sembe timmanten ŋa, sembe ke be ga sagandinde ɲaana kallen palle. A ga da fam? Wal arda, a ti ŋiɲen xa yi ba'da dhalika, kammu ke taganden palle dahaha, a da ŋiɲen xa boy. Ma kefe. Wal arda, ŋiɲen xa ba'da dhalika, kammun taganden palle, dahaha, a da ŋiɲen xa boy. A ga da fam? A ga ti ba'da dhalika, kammun taganden palle, yabo, dahaha, a da ŋiɲen boy. Boy. Ma kefe. Sere sora ke ra nta ɲimene o. A ga ti xa ra hayde parce que tuwano digame ɲa gillen na yere, amma ŋari nga mulina ndaga. Wal arda, xa ra haya na sabante ɲani hila xa ra na sabandana. Wal arda, i ti mansubu bi fi'lin mahjuf, yufassiruhu ma ba'dahu. Ma kende. Digame la siliniya, wa dahal arda. Dahaha. Parce que a ɲa ga ŋa wal arda ke a na sabante ɲani mansubu alal istiqal. Ha? Mansubu bi fi'lin mahjufin. Golli kenunte ɲaana no ŋa, xa golli ke be ga ri a halle ke ɲa nda bangandana nanti ke me a nda a na saba. Wal arda, a da ŋiɲen xa boy, ba'da dhalika, kammun taganden palle. Dahaha, a da boy. Ma kende. Kalimatu dahaha, xa na xa haqilen toxo da, o na ri masala kam. Bo sasa tuwano nti Alla da bangando da yere, nanti da ŋiɲen boy, ha? Boyinde be ga ni, na a boy xo a gi boy moxo kebe. Ala sakilin kurawiyati, xo ballon moxo. Na wara, na a boy ke moxo di. Xa ɲa kambire, ba'da khalqi sama. Kammun taganden palle. I ti Qur'ana da a wuddantanto ko da ŋa ni, o wa fahamunu nanti ŋiɲe ɲa ntage kammun kaane. Intabihu. Kamanen da ŋiɲe ke be go maxa o ga bire na kamma, a da ke ɲa taga kammun taganden kaane. Kammunun taganden kaane. Hon palle a ri na kammunun taga. Ni taxundi moxon be i ga kundunŋa xo lenki. A ga liŋa da ŋa moxon be. A ga da hoho gollen ŋa ra no ŋa ni biran be nan duguta. A ri na ŋiɲen boyi ke moxo di. Boyinde be a dunkonu laga birena a kam. Katta waxati be a ga ŋiɲen dege. A ga da fam? Ma ga ma fam. Wala fam. Da si ma da ɲa ga da yere fahamu tafsir nano ma. Faamu, ken ya, kammu ke tege na wara dingira ya. Wala, an boy kem. Ɲiɲen ba ma kammu. Ɲiɲe, ɲiɲe. A taga na wara, ko na wara dingira, bolo ma ke wara. Iyo. Kammun tege fa na gamundi ken bana ke da ɲi xaw. Ken ɲa, ken ɲa. Ko an ga tufa an katanga wala fon karanga, an ga taga ne da bana wala. Nge fam kundi. Naam. Kamanen ga kiti nan ti wi taganden dabarini. A da ɲiɲe ke ken xoni holo a taga, tagande be o ga to a ga di moxon be. Kama boy. A na maxa i marande ɲa de a ga linŋa danga moxon be. Xa ri na kammunu, as-samawat, a ri na kammunu taga, kampato ɲeri. Ni taga, ni kuɲa ma lew, hoho golle be gan xawa ɲana no ŋa ni na so an sale nan duguta, Farancin xannen ti. Ken ɲemen palle biranbe, a ri na ŋiɲen xa, na xa boy. Boyinde ke wure heti comme o ga fahamunu xo na boy xo ke, an ga tu ke boyinte ɲene kun. Ma ken be. Xa i ti arabin xanne kalimatu daha, ke ɲimme da ko i nanti boyinde heti xo katti kare. Daha ni boyinde be ya a kurun kuran maɲa. A ri na ken ɲa kammu ntaganden palle. I na ke aye wutu, i na daga ayen xara suratu Fusilati. Iqra suratu Fusilati bagandi. A ga ti, قل أئنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا ذلك رب العالمين. A ti tirindi, yala harsa a ga hinna kafiraxunu ti kamanen ŋa, kamane ke be ga da ŋiɲen taga في يومين, bito hilli haqqe noxon di, وتجعلون له أندادا, a ga ga hinna, melle muɲa ɲana ken kamane dangani. A ti ken taxa wa de, ذلك رب العالمين. Ɲiɲe ke tagandaana ɲani, tage fonu n kama. وجعل فيها رواسي من فوقها. Ɲiɲe ke taganden palle, ha? Ma ken be. A ri na sabatinda gidu lo ɲiɲe ke di من فوقها a kamma. وبارك فيها. A da xeeri laga na gabondi ɲiɲe ke di. Xeeri be a ga linŋa danga. وقدر فيها أقواتها. Ɲiɲe ke dunkonu benu ga ri ni bire a kamma. Hadamarenmen baane heti de. Hoho ga ri ni bire ɲiɲe ke kamma ke ta. An bira do ŋa ni ke be a da ken xence na wara ɲiɲe ke di. Ɲiɲe ke ni Alla danga kukuru ɲe. An bira do a da xence na wara ɲiɲe ke di. وقدر فيها أقواتها في أربعة أيام سواء للسائلين. Kamanen da ku dabari bito naxati la ɲere ŋa di. Kamanen golle ɲa ŋiɲen kamma, bito ɲeri la ɲere ŋa di, ken ni a ŋiɲe ɲimme taganden do fofo nda minne ŋiɲen pajunga yi. في أربعة أيام. Bito naxati. سواء للسائلين. ثم استوى إلى السماء. A ga toronta di. ثم استوى، ثم للعطف مع تعقيب. تراخي. تراخي، نعم. Ɲiɲen taganden palle nan dugutay, استوى, kamanen xerexere, إلى السماء, katta kammun xa dabarinden ŋa. وهي دخان. Ken da ɲi kammu ke an tano ŋa ni, a tidi maɲani. An toro ŋa ni. Kammu ken tano ŋa ni xo kammu de, hayinda na ŋa na hay دخان a tidi maɲani. فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين. A di ɲa ma, a ti hanta ge fonu ɲana kay. Xari. Xari wure ni kaŋa. Xa di ɲamariyen bagandi ya xenŋa. A ga linŋu manu wala forcen kamma. A da ke a teŋendiya. I ti mani, i ti n kama, o wa ɲamariyen bagandini o yaxen ŋa, o du xa yante, forcen to kuma xawo. أتينا طائعين. A ti mani, فقضاهن. A da kammunu ku taga ni timmandi. فقضاهن. Ken biren ŋa a da kammunu ku taga ni timmandi, ni ɲa mani ya? سبع سماوات. I ɲa ŋe alihala ni ɲa kammunu ɲeri. فقضاهن سبع سماوات في يومين. A di ku, an mangari. Ku ho dinka, dinka no, kamanen ŋa munda ni sembe xoron ko, nanti ni taganden debarini moxon be, i hadamaren mi gana masala nda n pakele la ga wutu. Xa hiti ta hata dinkiya kata sembe. Parce que kammunu ku, comme kammunu ku dinkoye. Ho wani hakkile lanta wutu, xa mangara ti di taga mani me di. يومين. في يومين. Bito hilli. Bito hilli ga na kaw bito naxate ɲaana mani me? Bito tumme. خلق السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام. An ta daŋini ke ti. Kamane ke, yani, kawnu ke tagande a da su dabari, bito tummi haqqe la ɲere ŋa. Ŋiɲe ŋa kendi, hobe ga ŋiɲen da wa kendi, kammu ŋa kendi, hobe ga kammun da wa kendi, a do hobe gi naxa في ستة أيام. Bon, a ga ti ثم استوى إلى السماء, o da fahamu nanti ŋiɲen gollen palle yani, kamane ŋa xerexere nan daga kammun. Ma ke be. O da laba nanti ŋiɲen tage kammun kane. Ke ayi ga na ri a ga ti, والأرض بعد ذلك دحاها. Maxa raga nanti xome ŋiɲen tage kammun taganden palle de. Ayi. Ŋiɲen boy, kon palle a ga duguta kammun xibaren ŋa. Xa da ɲi ŋiɲen tage a wa Allah subhanahu wa ta'ala marande. Allahu akbar. A ga da fam? والأرض بعد ذلك دحاها. Ma ken be. Ama ŋari a ga da ko aye tana de, الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها. Yirin xa gadi. An ga na aye ke xarana hacari kundunŋa. Aye ke ri meni mani. استدلال على كمال قدرة الله. Ma ken be. N faxara ke diga n be ka xara ŋani yere, nangiri yere lenki. Xara xa haqilen toxo de, an ga na ayen xara, aye ke madilulu. An da ayen tafsiri. Aye ke ri melli kato i do maniya. Yebo. Ken tuwa. الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها. Allah ni kamanen ŋa de. Allah. A da Allah ko. Bati fonya a kenya i de. A ken be رفع السماوات, a ga da kammunu ku suraga ni tiŋame kamma. Na ke kampata hana tiŋa ŋiɲen kamma. Na kampata hillandin nan dinka ke ŋa tanu mani me na tiŋa ken kamma, ni tiŋame kamma kamma daga na, kati mani. بغير عمد. A ti gondo ma i mentano ŋani. ترونها. Ewa, ترونها, a ga i mene ya ŋa yo. O na ɲa ke ŋa. Ha? A ga i mene ya ŋa, o na ko ken. An ga to ga na ken ko, o na ken ko do maniya. Parce que o nta munda na gondo man xibari a ro no. بغير عمد ترونها, a ga hiti ti gondo ma i. A ga i mene ya ŋa yo gondo man tano ŋa. Ya a no da xata gondo man tano ŋa ni dew. Ma ke. بغير عمد ترون, a ga hiti ti gondo ma ya xa ya xengayi. A ga ya xenga gondo ma ke. Xa hiti ti gondo man tano ŋa ni. Ma ke be. I gonna tafsir ni ke moxo. Tafsir yani, o ga na daga ro dunantuwaxu ŋa, o ra wa masala ŋa tayi. Xa do Qur'ana digame ken nta, kamane, ken nta kamanen cembelli ti. Kamanen cembelli a na koy nanti da ku dinda gondo man tano. Hay menu ya. I kunga ken gondo ma hatarni hibe an ŋa towa. I kunga ken gondo ma hatarni, i ga tini to ya xenta gondo ma ke, xa gondo ma ke a no ŋa ni. An ŋa ken tu, القوة الجاذبية. Comme sembe be do me futunde be Allah ga da ri do me naxa bane ga nta bane jitana. Ma ken be. Parce que Allah ga da ŋiɲe ke, kammu ke dindandi ŋiɲe ke kamma. Sembe a na tigitini. Ma ken be. A ga da kampata hillandi la kamma sembe a na tigitini. Ken sembe be gi do me naxa ti ke ɲeni gondo ma ke o ya xe ga nta yi. Ken ni bane. Ŋiɲe a wa tigitini tay. Xaso a wa tigitini tay. Kiye a wa tigitini tay. Bane su wa terne. Gondo man ni kan ŋa gi naxa Allah sembe ke be gi do me naxa bane su ga nta bane irni na la killendi. Ken sembe be ga no ŋa nde ken ɲani ترونها, a ga ya xen tay xana no ŋa de. I gono na hatarni ke moxo. Xa ay gondo man tano ŋa. Gondo man tano ŋa. Mani tigitini tay, إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا. Ay, me da bangando dan, i ke an tigitini ti a mene. I an tigi. Kamane ke ga na ɲa ga nta tigitini ti ŋiɲe ke. An nta tigitini ti kiye ke. Duna tuwano ma me wali, i tanta ya ɲinte sogon i hakke baka, ŋiɲe ke arno, kiye ke di. Ko kampinta bucinne nga arno imbi xorendi moxon be a ga toxati. Anda ke wari. Parce que ŋiɲe, kiye ke nan tewonta buru. A force nan xora buru ŋiɲe ke da ŋa ni. A ga na ni kamane ke semben tano ŋa. Ŋiɲe ke warno, kiye ke di nan dispari ko kampinta bucinne nga arno imbi xorendi na dispari moxon be. Allahu akbar. Ni xa kamane ɲa digitini tay bani sugi i gollen dabarini xo a ga linŋa danŋa moxon be. Ma ke be, kamanen da ŋiɲen taga nan tigiti tay moxon be ga linŋa danŋa. Hon palle a ga ra kamunun taga, o xirisun ŋa digamu yogonu konno yere bo, ken ke ni na digamen paramparo. Ti parce que taganda ŋiɲe ke boy na kamu ke taga i ti ni mani. I ti na sigi ŋiɲe ke a kamma. Yo xirisu ɲa na ken konno tafsirin di quoi. Xa haqilantan pi ɲani na Alla senben bangandi quoi. Wallahi, wallahi. Amma to haqilango le ɲani, gondo man pinte ɲani, gondo man gani ke be, gondo man ɲani. Irada ke be gano, o ra nta ken xilli gondo man. Anda ken, voilà. Tafsiri o kun taga do ken ŋa. Coxo ni ma ken. Ayi, بغير عمد ترونها. O na toxo. Gondo man tene. Naam. Parce que Qur'ana arabin xannen xote ɲen. An ga na daga do arabin xannen xa karanŋa, an na ken digan bane a jitandi. An ga na daga do arabin xannen xa karanŋa. Parce que mame, النكرة، الجملة بعد النكرة. Manni? الجملة صفة. Ama ngari, nahawu baya bangandi la ngale, الجملة بعد النكرة صفة. الجملة بعد المعرفة. Bo yere, nakira ɲa mani halle, jumla li mani halle. Aha. A ɲaana ko ma wankutoy. A ɲaana ko ma wankutoy. O ga na daga ro ke qaida isu, o ni digame ke a sembendi. La Allah wa ɲini, i ya xen na ke dafe ay ga ti gondo ma ke o ya xe an tay. Na. Anda wari. Na. A ga da ŋiɲen taga na a tigiti, i taganda ŋiɲen boyi na kammun taga, ti na kariye dunkono a ti na sigi ŋiɲe ke a kamma, na kammun taga, xa talla da kammu ke ŋiɲe ke toxono ŋa ni, na kammu ke taga na nduguta, ken biren ŋa a ri na ŋiɲe ke boyi. A ga ti dahaha, kalimatu daha, Arabunun xannen di boyinde be ga ni, mana ɲane. I ti tuwano ndi dalile ɲa ke ya, jaxa Alla da ŋiɲe ke balo maxun ko Qur'ana di. Na ɲi hadamari mun cimme ɲimme ma kiɲe nan to na ŋiɲe mundu a ga alhala be di surtina tu nan ta balo manni. Ma tuma xa da fam. Qur'ana da ke ko annabi da ŋa nanti daha, na koyi nanti ŋiɲe ke balo maɲa na ga dindene ho durondi. A na ɲi hadamari mun pakele ɲimme ma kiɲe nan to na ŋiɲen tage moxon pa yi hila. Parce que a ɲo su maxa nan ta boyinte ɲene. Ko a na kundo a tande an ga terna kam an ga na ma gefe. Kalimatu daha, yadhu, dahwatan, a wa ɲaana dahwata, a na ɲa wawi ŋa. A wa ɲaana dahyatan, a na ɲa yayi ŋa. Arabin xanne xa da xa haqilen toxo de. Daha, yadhu, dahwatan aw dahyatan, a na ɲa wawi ŋa, dahwatan, a na ɲa yayi ŋa, dahyatan. A na ɲa ken ŋa. O xaranmoxo Sixu rahimahullah, a ti mustaqun min dahwati na'am. A na ke ya ko. Cheikh Bomo rahimahullah. A ti ke kalima, a ti mustaq min dahyati an-na'am, firige. A ga wa firigen tu. Tagi xabanen coxondini dingira kebe. A na kan moxo. A yorinte ɲanta kondo. Yo, kamanen ti da ŋiɲe ke ɲa ke moxo wa ti. Kamanen ti, kalimatu daha ke be ga koni de, Arabunun xanne i na konno, hirigen taraxa. Hirigen taraxa nga moxon be, i na daha konno ke ɲi. Kamanen ga na ti daha ha tara ŋiɲe ke ɲa ke xo ke moxo. Ma ke be. Usay xaratu nanti Qur'ana ni Alla digaame ɲa. A ganda a ko nanti xo a da ŋiɲe ke boyi xo ga boyinden tu kati kare ŋa moxon be. Duna dunkonu liri na laba i da ɲi jaxa a na ke moxo wa di, i ti ni mani? I ti ni annabi me a digaamen. Ma ke be. Parce que annabi ga digaame ke konno kotan be, a ma bugu jaziratil Arabi ke di me. A ken na ŋiɲe ke tage moxo tono kan moxo. Xa khaliqul ard. Ŋiɲe ke tagandaana ɲa nda kada ŋa nanti ŋiɲe ke na ke moxo wa di de dahaya. A korin korinte ɲene ko. Ma ke be. A korin korinte a wi terenden dabarini moxon be Alla ga ra ko. Wal arda ba'da zalika dahaha, a da boyi, boyinde be an ga tu ke moxo di. Ibn Kasiri ti boyinde ke ga ni ke be yi. Ha? Akhraja minha ma'aha wa mar'aha. Ha? Ibn Kasir ti boyinde ke wure hay ke. Tanganta daha wure tu. Ta hay kubenu garni konandangani. Akhraja minha ma'aha. A da ŋiɲe ke jillaga na bagandi, baka ŋiɲe ke di. Ma ke be. Yebo. وما رعاها. A da ŋiɲe ke jillaga na bagandi. O ma ti istidlalu ɲani. Mo ma ke ɲa ko. Ustaz, xara hay ŋiɲe ke dan ke kurun kura be ga ni ke kundu. A din ko en pay. Parce que an ga tu ŋiɲe ke na, ji ke na ŋiɲe ke kadri ɲa ti. An ɲa ringa ji xore ke be a ga ra hanama, ŋiɲan bana ke. O na ken ci konte ŋiɲe ɲa de. Boda ni jaga hadamaren me makate nan kiɲe ŋiɲe ke xenpa ŋa harsa. Ma ke be. Bo ken po duro be ga ni ke, ken po kurun kurante be ga ni ke kunda. A hay dindene ho du Alla tagay duro ɲa di. A ga na ti daha, i da boy ken. Ma ken. A puwan pay. Yala humma hongana koto kundunga ra ɲini nan toxo dindina a ga nta taxono ho kamma. Abadan. Abadan. Keme ho kote, a na ɲa wa dindene ho dure nda nta taxono ho kamma. Mustahil. Alla sembe ŋa na ya ga. A ke ŋa ke moxo di, ŋiɲe, kiye ŋa ke moxo di, xaso ŋa ke moxo di. I ti a hay, i ga na ti hadamaren me, o do muna tagumancen ka ga, i ga na ti hadamaren me na bulun kuntura no sikki wutu. I sinu gide ɲi. I sinu gide ɲi. Kinta ɲa ra de. Baane na barakato, baane na naxadu gankaxu, baane na miso. I tangana tani dinda, a na ɲi honta tigitini tay, a kiɲe hadamaren men pakkelen n kempanga mustahil, o na ken kontene impossible ɲi. Possible. Matu maxa da fa. Gidin kunturo na toxo dindene kundu. Honta tigitini tay kammundi, honta wure. Mustahil. Xinaɲa sikkoy inta ɲara. Iya dindene. An na mexe rage holli do me naxa. Xa baane sunta baane hutunu nan kiɲe baane ŋa. Dinkanta buccinnen putunu, naxandugan ken ta hutini katta dinkan ŋa. Est-ce que ke ra wa ɲaana? Ayi. Ke ra ga nta ɲaana moxo ye, kamane ke haxara kiye ke do xaso ke do sanu ku kuttundo ŋiɲe ke, i hay dindena Alla maxa ke moxo adi. Fali jalika gati wa kullun fi falakin yasbahun. Keni Alla sembe ɲa. A ga na ti i da ŋiɲen boyi. Mire Alla sembe be ga da ke ŋiɲe boyi nan tigiti tay ho duro ke di. Ŋiɲe ke gi gollen dabarini terende do daga na liye. A do barke be Alla ga da ra di a ga bagandini katoy. Akhraja minha ma'aha, a da jin xa bagandi a xamene. O zai sembe ŋodi, o wa machine dabarini, o wa jin jabini na bagandi ŋiɲe ke. Xa kenni Alla ne ma ɲa ga da ɲo da ŋani de. A hanan ni kanga da haqilen kinoy. O na ji ke jabi bak. A hillandin ni kanga ji ke na ŋiɲe ke di kati da ŋengo da ŋani o ra ga kiɲene de. Qul ara'aytum in asbaha ma'ukum. I ga na ji ke denge no ko axa, masira ga nta kiɲene no ŋa. Ma kembe, akhraja minha ma'aha. A da a jillaga na bagandi, wa mar'aha, a da yige fo. A da ken xa bagandi. Ma kembe. Wa mar'aha, a da yige fo, a da ken xa bagandi. A ga ti mar'aha, i na ta na gani fo. Ma kembe. Kalmatu mar'a, a konni hobe daba nga birene tayya. Ma kembe. Xa Arabunun xannen di yere i na ti itlaqu al-muqayyad wa iradatu al-mutlaq. An pakilen toxo do ken. Itlaqu al-muqayyad wa iradatu al-muqayyad. Al-mutlaq. Mutlaq. Muqayyadun ni kanga mar'a ni daba ɲa yige foy. Xa Alla haxa da ko hoho nda minne ga birene ŋiɲe ke kamma n bira do. Alla haxa da ke ɲa ko a ga ti wa mar'aha. Maxa ta na gani fo ke ta de. Naam. A dun konu nga birene tu hobe. A da kella ga na bagandi. A kama ŋa na ta na ŋani mar'a ni Arabin xannen di. Daba ɲige ho ɲa na ti yabo xa Alla da daba yige ho ke. A maqsadun na do hoho nda minne bira do. Wa qaddara fiha aqwataha. A ga ra fam, Arabin xanne na ti itlaqul muqayyad wa iradatul mutlaq. Akhraja minha ma'aha wa mar'aha. Wal jibala, ke jibala na sabanten ŋa xo, wal arda na sabanten ŋa ni moxo. A na fam? Gidu ku xa ga di arsaha, Alla di xa sabatindi ŋiɲen di, a ga na liŋa nda na ko kundu. Alla di xa sabatindi ŋiɲen di, bane. Walla xa na ti wal jibala, gidu ku xa ga di arsaha, Alla di xa yimme sabatindi. Inta ba. A di sabatindi ŋiɲen di, na ŋiɲe ɲa sabati, komi i ŋiɲe na sabati tiya. Arsaha, a di menu xa sabatindi xa. Ha? لا تنهدم ولا تنهار. I nta gurjene ti du i na ɲanka. Ha? I nta jugi jugini na ɲanka. A ga na ɲa Alla ga ma tigi ti te, an ga montagne ni yogonu ŋalli gili, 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 gili yogonu. I ɲaana kammo. Usa Alla ga na ya ga mi xotondi ti me ni sabatindi. Ni, parce que limaza an ke laganta ken tunu, parce que an ke nta tunu nanti ŋiɲe ke déplacer ne ya. Ma ke fe. A ga na ɲi ŋiɲe ke ga ken déplacer ma be ŋi, Alla ga na ya ga ma gidu ko, a ga ma ti أرساها. I jurni a yankana. Ha? E, Usa, kunde puɲani. Yo, ga sere. Kunne gidi de puɲa بالنسبة إلى الأخرى. Gidun tananu ŋano ŋani. Ha? Kun gilo yi gana kun kanda ŋani. Ka kesu kamma, kamane ke tigi ti gidi koy ni xotondi ti me. I nta jugi jugini, na ɲille ni ɲa xotondana ŋa ŋiɲen xadanŋa. I yanda ku dabar de. Yere an ga Alla neman tunu, golle ke di, na soxu sembe be ga maxa golle ke noxoni. والجبال أرساها. Ma kembe. Man tanana no? متاع. Aywa, a ti متاعا. I da kesu dabari daga lemmuye, a do munnaha لكم. Axa ku hadamarenmu sababun danŋa ni. Ama ille katoyi. Ka kumbenu ga ti أئنا لمردودون في الحافرة. A da digamen cagandi kata xay. متاعا. N da kesu dabari daga lemmuye لكم. Axa kun sababun danŋa ni. ولأنعامكم. A do axa kara nemanta honu, axa na bire ŋiɲe ke kamma, axa kunna daga lemmaxu, axa nemanta honu, a kara nemanta honu, hubenu gana axa dabanu ŋa kun xana daga lemmaxu, i da ke ɲa ti ke ɲa sababu. Yala tunka be ga da ku dabara axa danŋa ni. Axa nta ken ku fana ba. Yala tunka be ga da ke dabari, kella wa kontono haten cagani moxondi ba. An na istidlalu na xena maxa ke moxondi. Naam. Sasa hayille ne kata alxiyama. فإذا جاءت الطامة الكبرى. A ti gelli masibo xoore ke ga na raga na li kotanbe. An na ko kun. فإذا جاءت الطامة الكبرى. Gelli masibo xoore ke ga na ri kotanbe. يوم, ken ni kota kebe, يتذكر الإنسان, hadamarenmen ga raga na nan kawan, nan cimme. Ma, a na cimme fofo nda minne sa'a, a ga da kebe dabari birende, a na cimme ken kota. Allah subhanahu wa ta'ala a ti, فإذا جاءت الطامة, الطامة, alqiyama ɲa toxonni. الصاخة, alqiyama ɲa toxonni. القارعة, alqiyama ɲa toxonni. الواقعة, alqiyama ɲa toxonni. Alqiyama toxon gabe ɲani Qur'ana di de. Alqiyama toxon gabe, gabe, gabe ɲana Qur'ana di. Toxo su ga da gana koni alhala kebe, alqiyama na ken alhala. Yere, a da xiri tamma. A sehene Arabunu ɲa danŋa, i wi xanne ke. I ga na mugu nanti Alla ti tamma, i ya haqiqantu ko an ke ŋa na ti soninkan xannen di masibo. Ka masibo kundun pe. Da simma, an ga na ri to soninkan xannen di, i ga tini kebe ya kitteruno laqqen ŋa. Ma kitte bihindi laqqen ŋa. Ken xoro de. Ke ga na koni soninkan xan, ti ŋa kitte bihindini laqqen ŋa. Usay hara ga na ya an ga katta, an ga ti ŋa kitte bihindini laqqen ŋa. Soninkan lemme. Awa ke digaame ga na mbura sere kallen ŋa ha. Ma kebe. Kitte bihindi laqqe. Bo kamane ŋa na ti tamma, i xanne ke di mustaqun min tama. Tama wureni kanŋa, ko masibo su, masibo su gelli hadamarenmen na ri ŋiɲen di, walla gelli Alla na ŋiɲen taga masibo su ga ɲa. Ken masibo a na su kamma, ken ɲa toxon ni tamma. Gelli Alla ni taga nen taga masibo su ga ɲa, ken beti kati hadamarenmen bane de. Masibo su ga ɲa, ke masibo be ga ni ke kundu, a na su fuxundini ya. A na su fuxundini ya. Ke masibo a toxon ni tamma. An da ke bari, ke kanunten ni de. Parce que an ga na hayi, duna giri kota. Duna giri kota. Ken ni masibo xoore ɲa. Masibo ya. Ko Alla ga na i duna gurjana kota be. Nan giri gelli hadamaren men nari ŋiɲendi nan daga wara ma duna giri kota, masibo su ma ɲa ga xoora ken kota yi. Ma ke fe. Ken ŋiɲe be o ga kamma na dispari. Kas, kiyen, hara ŋa na hay kota ke be kiyen ŋa na bara bakati kimbakan. Kada iren pay. Soxuba su an ga to yille ŋa karnan ke ŋa daga na golli na li, an ta har kiye ke hayna ga bakati noxun be. Ma ke be. Mi ga kota be tungu tungu a ga na bara bakati bugura normal ke. An ga tunu. An ga tunu mubashara. Ay, sen on ta ga do golle ke. On ta ga do golle ke. Bo a hay yeren pa, yeren ba ne haga ri masibo yi, a da hadamaren men su ta junkutu. Ma ken be. Bon, ka munna kare. Kiye ke be me ga na na dispari, bite duro ndo himan kunta, ustay masibo su ma ɲa ga xoora ke. Ke ga na girno ŋa, Alla hay do ke masibo be a ga ti fa iza ja'ati tammatu, ke ga na ɲa kota be, duna gille ke kota masibo na ke noxondi xafu ɲe. Hadamaren me ho ano kane de. Ho ano kano ga sangana tay. Alla ti fa iza ja'ati tamma. Masibo ke ga na raga na li al kubra, Alla ille tini masibo ke xoren kane de. Parce que kamanen na digamu a konŋo, i wure juppe ɲina. Xasimme o ga ti, amma yatasaaluna ani naba'i al-azim. Al-azim. Karanon ba. O ti annaba'u arabunun xannen di, masibo xoore ɲeni hibe ga terne a su ga sehene tay. Kamanen ɲilla maxa kutun nanti al-azim. Yiri ga gadi a tamma, o da wure kanda arabunun xannen di. Ha? Tatimmu kulla shay'in, kulla musiba. Ma ken be. Xa kamanen ɲille tini al kubra. Ustay ken xoore ɲeni ko. Ŋono Alla ɲaga tanne, Alla na ne wondo. Amin. Ŋono Alla ɲaga ta, Alla na ne wondo. Xa ɲa ɲimme ga na Alla dan ku digamu tirin kan nanti a tamma arabin xannen da ga ille tini al kubra. Lemina bucinne ɲinte ŋa na xura kota an xawa de. An xawa de. Lemme ŋa na wuri ma ya an xawa de. Sarana ŋa na wuri remme ŋa an xawa de. Axi ŋa na wuri axi ŋa sare habe an xawa de. Fali jalika masibo ke xoore ɲeni. Babe su xatana i me li kulli mri'in yawma idhin sha'nun yughni. Fa idha ja'ati tamma. Ma ken be. I ti iza zarfu ɲani yatadammanu ma'ana shart. Sarti ɲana ti. Jawabuhu fi asahhi al-aqwal mahjuf. A jabun kenunte ɲani. Alla ti ke masibo ga na ɲa kotan be. Hunna ɲa ke be ga ɲana. A jabun ni. Ma ke anta ne. Naam. I ke xa kanunte ni xanene. Parce que i gonu nda jabunun ko, i nanta jabun ni ke, a jabun ni ke. Xa hayde Alla ti ke masibo ga na ɲa kotan be, hunna ɲa a kotan ŋa ke be ga ɲana. Ke a kanunte ni. Na ken toxo bitendi hakkile namun. Yawma idhin, a ti ken kotan ŋa, yatazakkaru l-insan, hadamarenme su wa simmene ma, ke be sa'a an ga da golli. Ke ga hedi masibo. Ken kota ga na ɲa, hadamarenme su wo su, gelli xalbe na wuran kamma, nan daga wara ma xalbe nga siki bakan kamma, an ga da fofo nda minne dabari yatazakkar, an ga simmene. Ma ken be. Ahsahu Allahu wa nasuh. Linkiyani, an ga na samba tirindi, ille karu sana ganda mani dabari. A haqilen na di gono, a haqilen ta di gono. Ille kare bane ha, an da mani do mani ko. A haqilen ta di. An da mani do mani hay. A haqilen ta di. An da mani do mani simma, a haqilen ta di. A munguri yale. Ka ke kota ga na ɲa, an timmene, limaza an ga timmene? Ha? Boni, wa yawmal qiyamati, al qiyaman kota, i na kitabe baganda danga, yalqahu mansura. Mansura. Al qiyaman kota kitabe ɲallini, mansura, an ŋuɲinte i na ti hanŋu. Iqra kitabaka kafa bi nafsika al yawma hasib. An kitaben xara ke, i wusa, a su sahante ɲagani ke ta, an ga xaranga, an ga xaranga, an ga timmene, manta timmene. Manta timmene ya. A raga an da amma, jiju amma tanga. An da jiju amma tanga. Kan parati, sino siki ga kalla, an mungude. An mungude de. Tigana jiju amma wara ngure, an ga kamani xara, an ga timmene nan tinda ke tanga min ma tanga. A raga ke ŋa ta. An ga ra fofo nda minne dabari. Hadamarenme, a ɲangollu loxondi de, a ɲangolli buru. An cefo loxondi de, an cefe buru. An cimmewu loxondi, an cimmay buru. يتذكر الإنسان ما سعى. ما سعى. وبرزت. وبرزت الجحيم. A ga ra tu nanti ke Tammatul Kubra, a ga ra tu dingira be ga ni. Tammatul Kubra. A ga ra tu noxun be ga ni. Wulliye. Wulliye ni. Ya akhi. Ye bon. Na munda xana mawaqi il kaliya diga muku dingiranu ɲa tu. Parce que an ga ra ŋari, parce que n ga ti, wulliye ni. Duna gurjande, a ke ŋa na ri, a wa duna gurjande pogondini bane. An da tu nanti ke ni alqiyaman kota. Alqiyama ɲa ni. يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم. Kamanen ŋa a ga do girindi, o ga tere nan daga me ɲi biran ŋa, o su wa sikki Alla ɲamariyen ŋure. وبرزت الجحيم. I da jahima raga na bangandi لمن يرى. Sere su da ŋa ni an ga ho ŋalli. Na ken be. وبرزت الجحيم. I na jahima bangandi لمن, sere su da ŋa ni يرى an ga ŋarini. A kota hinkinte ntano ŋa ni de, لكل راع, bera ke i ga da jahima bangandi tanni babe su ya xe ŋa yi. A bugu xibare ŋa sasa a ɲa yaxara ŋari fo ɲa. Ma ken be. Duna sasa hay jahima xibaren konno. Alla di i jahannaban ka ke taga a wa no ŋa ni. Alla ke maxa nandu. Xa digame ke ga ri ni kato ku be ni, o na soro sikki ya do me naxa. متيقن، متردد، منكر. Mun, hetu koy. Jahima xibare. I go a da dan xana xunte ɲana i nan ta ano ŋa ni de. Ma ken be. Xa i go a di a sikka sikka ma ɲani, waxati ni gona na saxay, waxati ni gona na ti. Jahiman tan. متردد. I go a no ŋa ni منكر. Ken da na kariya. Xa wo saye a kota duna, o ga na giri, o ga daga duɲi no ŋa. Afwan. O ga daga duɲi no ŋa, i da bangando da ŋa ni. A na kamo. وبرزت الجحيم, i da jahima bangandi, لمن, sere nda ŋa ni يرى an ga ŋalli. A kota sere su ga bera ke i ta ŋa jahima ŋalli pampara. Ma ke be. I to na sigi yere, jahima ken biren ŋa ke ta, alihala no, o jahima ga na bango da ŋa ni, o hay sankini groupe nu hilli a kamma. Kamane ŋa ri ken ko da ŋa ni, aye be ga kane. Jahima ga bange o da ŋa ni sigen biran ŋa, o ra nta toxo sige ke biran ŋa, jahima ga hata jinte ɲana kati dun kono ŋa. A ga na ti jahima i ra na ro jahannaba i da Alla ga no tangane. Ba hata jinte ɲa ga kati dun kono ŋa, o taxandini alihala no hilli a kamma. O taxandini alihala no hilli a kamma. Allan kannano jama, i wa bakka bera ke i alihala siren kamma. Soro benu ga da duna sugande na duna haso laxaray, i ya bakka bera ke alihala buren kamma. Alla ga no girni no ŋa alihala siren kamma. Alla ga no kappa golɲaŋa no ŋa ku benu ga tangene jahima. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، وأستغفرك وأتوب إليك. آمين يا رب. بارك الله فيك. آمين، آمين.